Sa vinaka, ni bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka tale kina vei kemuni kece sara na gone na dau vakamuria tu mai na porokaramu vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Ena siga nikua au na vinakata meu na vakavinavinaka tiko ni vei kemuni kece sara na sa dau vakamuri tiko mai na porokaramu oqo na Rakavi Me iCavai. Ena vakavinavinaka tale ga ki na siga nikua ki vei Nimilote Naisorotabua ena vuku ni vica tale ga na vulagi sa ra mai vosa oti ena vuku ga ni veika eso me baleta na kena qaravi se na tarai cake ni nodra bula o ira na luveda era sa qai tekivu qito tiko mai ena gauna oqo. Ena siga nikua da dabe, e dabe tiko vata kei keda oqo e dua na turaga ka da kila na yacana rogo levu, Jone Wesele, ena qito rakavi saumi. Ni bula vinaka Tovata. Bula vinaka na to, bula vinaka. Na vakalevu na veisureti, na marau ni tiko rawa na porokaramu nikua. Ia, vakavinavinaka vakalevu na veika sa ni cauraka tiko vei Nimi vata kei ira na kena era sa liu. Vakavinavinaka ni bau digitaki meu bau vakaitavi na porokaramu qo, vinaka vakalevu. Ia, ni tomani tale tiko yani na noda veitalanoa ena siga nikua, taumada ni bera ni daru qai lade tiko yani ena vuku ni nomuni na ceuraka tiko mai na veika eso me baleta nomu tekivu na se na cava sara na yaga ni rakavi, o ni sa rawa ni vakila ena nomuni tubu cake mai me yacova mai na gauna oqo. Ni bera oya, ena rawa mada ni vakamacalataki kemuni me rawa ni, e levu beka vei ira era dau vakamuri kemuni e sega ni se kilai kemuni vakamatata, rawa ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka vakalevu turaga to. Vinaka, na yacaqu ga o Jone Wesele. Au na gone ni Vatoa, ena tikina o Ono, ena yasana o Lau. Au vasu e Nasikawa, na Werabe, na Vosa. Au vakaitikotiko ga i Makoi, born and bred Makoi, e. Sucu, susu mai Makoi. Sa dina. Totoka, vakavinavinaka tiko vei kemuni turaga Tovata ena vuku ni nomuni ciqoma na kaci rawa ni o ni yaco mai kina ena siga nikua. Vinaka. Ia, me sa da na tekivu sara tiko yani ena vuku ni veitalanoa se me baleta na Rakavi Me iCavai. Turaga Tovata, na porokaramu na Rakavi Me iCavai. Oqo na porokaramu e tukuni koya vakataki koya, e tiko na taro e tiko e loma, Rakavi Me iCavai. E cava beka na yaga ni rakavi? E cava na vinaka ena solia vei au? Vakabibi vei ira na tabagone se ra qai tubu tiko mai na gauna oqo, na tiko beka na nodra tatadra era vinakata me ra lai qito rakavi. Ko na vuna e biu kina na porokaramu oqo, na Rakavi Me iCavai. Na taro ga eda dau taroga tiko, kevaka au sa lade me lai rakavi, e cava ena solia vei au? E rawa ni o ni na biuta mada mai na kemuni sema, o kemuni o Jone Wesele kei na rakavi. O rawa ni na serelaka mada me rawa ni ra na rogoca tiko o ira na itabagone era sema tiko mai ena gauna oqo. Vinaka, vinaka Tovata. E me vaka ga na ka o ni cavuta tiko na Rakavi Me iCavai. Au vakabauta ni na vosa ya Me iCavai ena rawa ni da vida vamatalalai. Ena vuku ni kena cavuti tiko na vosa oqo, taumada tiko na rakavi. Vakabauta eso ra lako lai qito rakavi me sala ni nodra tiko bulabula. E mera lai tereni. Eso era lako ena vuku ni veika era sarava, era sa mani tatadra kina ena nodra gagadre. Ena me vaka ka da sa kilai laivi tu kina oqo na qito ni sa saumi tale ga, sa vaka tale ga e dua tale ga na cakacaka, e. E rawa ni so tale era vakadewataka na bula ni dauqito rakavi ena nodra ivavadewa. Ena ka bibi ga au raica rawa ni cavuti tiko me vaka na porokaramu Rakavi Me iCavai. Vakabauta sa na gauna oqo e levu na tamata, vakabibi na cauravou, na goneyalewa, sega wale ni qito rakavi, na veimataqito kece. Era sa rawa cakacaka sara ga, rawa kina nodra bula ni vuvale, sega wale ga ni bula ni vuvale, na nodra bula vakaitikotiko, vakoro. Ra kila tale ga na kena vinaka, kena vinaka ni qito rakavi, me vaka ni levu ra dau taroga tiko, me icavai. Ia sa vinaka, na gauna oqo vei ira na lewe ni vanua, vei ira sa vakamuri tiko mai na rakavi, vakabibi vei ira na dau vakamuri tiko mai na yacamuni, na Jone Wesele. Rawa ni talanoataka mada na imatai ni gauna ni tekivu mai kina ena nomuni sa vakanananutaka mo ni sa cakava oqo me dua na cakacaka. Taumada au se qito mai na primary school, au a vuli na koronivuli na Makoi Methodist Primary School. Koya sa kilai tiko na William Cross Primary School. A tekivu mai kea na qito rakavi. Oi. Na under 12 kei na under 14. Me yacova na noqu biubiu mai kea, na noqu gole sara na lai vuli e Navosa Central. Navosa Central. Io, i Colo kei Navosa, na vanua au vasu kina. Oti ga ni bera niu qai lesu tale mai Suva, mai dua na yabaki mai tiko vakacagicagi i Suva, ni bera niu qai lako dua na koronivuli ni Muslim e tiko i Narere, Ahmadiyya Muslim. Ia na noqu bula vakarakavi, keda kece na gone iTaukei da kila ni da qai susugi mai, sa raica tu na rakavi. Ia au vakavinavinaka ni na sala au muria, bula qito soka e Ahmadiyya. Vica toka na vanua au bau tuberi mai kina. Me yacova na noqu ladeva na timi ni Makoi. Au qito tiko na Nasinu competition, rakavi competition dau caka tiko i Valelevu. Me qai yacova sara ga na yabaki 2002, na gauna sa revive-taki kina na qito rugby league, rakavi 13. Sa tekivu tara tale ga kina qito qo, sa kaya mo tovolea mada qito qo de dua na vanua au rawa ni yacova ena lakolako vaqito e. Ia noqu tatadra me viavia turu e tolu na yabaki, meu sa tokara na siqeleti vulavula. Io, ena gauna o ni a biuta kina na nomuni tikotiko e Makoi e, biuti tata o nana, na nomuni gole ena vosa. Nomuni lai vuli kea, vakacava na nomuni experience-taka na nomu biuta mai na nomu vuvale kei na nomu sa lako, na kila na noda lai tu yawa mai na vuvale. Au qai matai ni gauna meu qai biuta kina na vuvale. Na matai ni bogi eratou sa lako mai kina, sa biubiu mai na keria, sa raica toka na keria ni sa lako. Lako drodro vakayauyau tu a wai ni mataqu. Io. Karua ga ni dua e kavoro e. Dua na experience vinaka. Qai dau tag name tu mai Colo, na Koilau. Koilau. Kacivi tu na Koilau e. Koilau. Tou cau vei mai na Koilau. O lako lai tag name tu ya. Bau lai qito vakalailai na nomuni lai tiko mai na koronivuli? Sega ni mani u qito. Vakaitavi ga so na athletic competition ni sotasota na yasayasa o Nadroga Navosa. Dau caka tiko i Lawaqa. Ia sega sara ni mani qito sara me vaka au qai mai cakava noqu sa lesu mai Suva. Na nomu lesu mai Suva, na kena mai, na nomu sasaga mo curu na timi ni Makoi, a tekivu mada vakacava? Na tuakaqu a dau qito. Koya e qase vei keitou na tagane, keitou lewe va na tagane, va na yalewa. Koya e qase duadua vei keitou na tagane a dau qito, a qito na timi ni Colts ni Tailevu. Gauna se tiko kina o Tukiti Vesikula, o Ratuepi Batirerega. Lako vinaka sara tiko na nona qito, o koya e dua na, au dau vakamuria tu mai na nona qito e. Me yacova na nona mai mavoa. A mani sega ni dua vei keitou i vale e vakatarai me qito, au sa qai dau dro tu. Dro tu mai vale na lai tereni, na lai qito na veisiga Vakarauwai. Sa vinaka. Totoka dina na italanoa, nanamaki tale tiko mai ena dua na gauna lekaleka oqo, eda na qai sema tale tiko yani me na kuri tiko yani kina na veitalanoa ena vuku ni sasaga ni qito ka vakarau meda na qai rogoca tiko yani. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena siga nikua, Jone Wesele ena qito rakavi saumi. Ena vuku ga ni nodaru veitalanoa me na gauna nomu sa tekivu sasaga mo curu ki na timi ni Makoi, e? Io. E talanoa lasa toka. Baleta ni na tuakaqu sega ni vinakata meu qito, e. Au vuli mada. Me yacova na nona mai mavoa, dua na mavoa levu sara tarai koya. Na domona, nona spine. A mani vakaroti mai valenibula me sa cegu na qito. Na nona vava, dau dua tu na nona vava riboka, au sa qai dau tirivutaka. Dau wele tu, dau tavara tu vaqo i cake. Na wele tu, e, puf. Ni vagataka oti mai, sava vinaka sara me vaka ga sigi vagataki. Tavari tale ono, e. Io. Oti ga me yacova mai na noqu sa dau vaqara vava. Vakasamataka dua na gauna keitou mai qito qo i Max Park, Turaki. Dua na sevens. Qai sega tiko noqu vava. Vaqara na vava ni big bro yali. Au mani lai tomika mai e rua na pea ni vava. Dua na Puma. Tomi mai. Tomi ga na kava ni benu. Koya rau tu ga vaqo baci mai sala na boot qo rau mawi ruarua tu. Ia. Au sa qai kerea dua na tuakaqu o Samuela Nawai, dou. Ia se PNT na gauna ya, e? Post and Telecom. Ko sa Telecom tiko qo. Na tuakaqu qo dou caka, dou vei ira na technician. Au se vakasamataka tiko noqu kerea vei koya dua na tape. Ko ka vavaku, ka loaloa. Koya sa qai mai lesi ni vava. Oi. Io, qito na siga Vakarauwai ya, karua ga niu cawiri tiko vaka dua na tope. E wiri cake vakaukauwa, e. Io, ya na struggle, io, ni mawi ruarua tiko. Na sasaga ni qito, me rawa ni da vakaitavi na qito. Ia na gauna ya e sega sara tu ga ni dua na tatadra ni rawa cakacaka, na tatadra sara ni matataka na vanua. Na kena sasaga, e. Io, vakavinavinaka ni levu na ka au sotava tiko sa tiki sara ga ni noqu tarai cake. Sega wale noqu bula vaqito, noqu bula sara mada ga o au vaka e dua na gone, dua na cauravou. Ke bale na nomu sasaga tiko mai ya, e sega tale ni dua e tu e yasamu me vukei iko na nomu sasaga mo lai lewena na matatimi ni Makoi. O iko sara ga, na nomu igu sara ga vaka iko. Au na sega ni kaya ni o yau ga, e. Baleta ni rai tiko na mata. E so ra raica tiko na noda tereni, na veimacawa, na noda sasaga. Io, vakavinavinaka kina vei Mai Kavunivere. Coach tiko ni Makoi so na gauna ya. Qai koya ga ko qai introduce taka vei au na rugby league. Oi. Oti ga dua na, niu tereni na veisiga loma ni macawa. Dua na siga Vakarauwai era mai qito ko era sega ni dau tereni, baleta ni ra sa qito mai koronivuli, kila. Koya na game tu koronivuli ni Kainjia. Era ni mai full time reserve ga. Dua siga au sa tagi sara. Au vakavinavinaka ga ni tukuni kina vei au, au taroga, e cava, o na qito na veisiga Vakarauwai? Io, o na qito, io, o na oca, o na dro. Noqu vakanadaku mai ya. Au qito tu mai na league ya me yacova tiko na gauna qo, io. Io, vakacaca mada na nomu sa lai lewena na matatimi ni Makoi. A cava na nomu rai, se na veivanua eso dou sa yaco kina na matatimi ni Makoi na gauna ya? Gauna ya na timi ni Makoi bau kilai tale toka na sotasota e Nasinu. Ni dua na timi tagane ni rakavi, e? Makoi Bulldogs, e? Sega, qo na rakavi unioni qo. Oi, unioni. Io. Na gauna tale ga qo, mai na yabaki 2000. Gauna tale ga qo a via mai mate kina vakalailai na qito rugby league. Mai na 98 ke donu beka noqu vakanananu. Ko na gauna ni valu levu ni, sega ni valu levu ni veivaluvaluti. Ko ga na Super League vata kei na Australian Rugby League. A bau yacovi Viti tale ga mai, mai kune tale ga na kena revurevu. A levu tale ga na duidui a basika. Oti ga sa mai mate toka yani na qito. Rau sa qai mai ni sa ga e rua na turaga me rau vakavuya. O Maika vata kei o Peni Musu Namasi, na turaga chairman vakacegu, vata kei na nona itokani o Ilaisa Tagitupou. Na nodrau revive-taka tiko mai ya, rau sa qai tarai iratou yani lewe va na club. Makoi, Nadera, sa lai tubuna tiko kina vei iratou na QVS All Boys, Highway Stabilizer, vata kei Nabua Broncos. Ko na revive ko a lako mai ya, e. Okay, sa qai na gauna sa toso mai kina na matatimi ni Makoi, qai yaco vakacava na nomu sasaga mo lai rawata na timi ni Fiji Bati? Qito ga na yabaki 2002 ya, mani cavuti me keitou lai fitness test. Dua na timi ni England ni a toa mai na yabaki ya. England ni? Io, England ni. Na league qo. Gauna sa cavuti kina mo lai fitness test na timi ni Bati na yabaki ya, sa dua na ka na noqu raica, o, totolo cake na lako i sana qo. Rawarawa cake tale ga. Vei na rugby league, e? Vei na rugby league. Sa lako mai keitou mai fitness test taki na ANZ Stadium. Coach kina o Vula Dakuitoga. Oti ga keitou mani draft-taki tu ga i loma ni squad levu, e. Oti ga keimami sa qai vakasokumuni koya keimami sa qai start qito vou. Keitou qai sota vata kei na timi ni, dua na timi champion ni academy mai Australia. Na CRL, e. Koya keitou mai qito kina vica na gone. Sa tekivu sara ga mai kea na kena sa buebue mai lomaqu. Buebue mai lomaqu mo na yacova dua na vanua. Ena nodra vosa tale ga ni veivakauqeti na noqu momo sa vakacegu. Turaga ni Naitasiri, noqu momo, momo Moce. Ni dau dua na timi ni Makoi na seven, na Makoi Barbers. Ratou dau lewe vitu. Qo ratou na tavalequ kece. Ra luveni yalewa, au luveni tagane tiko, e. Au dau lako lai tereni, keitou dau mai tereni tu na rara ko sa tiko qo na government na pharmaceutical ka vou ko i, ko na vanua ni golf course i tai. Dau dua na rara levu ni mataivalu tu i kea. Keitou dau mai tereni tu i kea. Gauna ga ni qito siga Vakarauwai, au mai water boy tiko vei iratou na tavalequ. Dau yaco yani vale vei iratou momo Moce, sa qai dau veiwalitaki au tiko o ratou na tavalequ, sa qai dau kaya tiko noqu momo, io, madrau. Kila ratou sega ni kila, yaco ni qito tale ga toka vei iko. Ka e, au sa rogoca toka, io, sega ni mani, e sega, madrau yaco tale ga dau qito vakalailai. O, vinaka, vinaka madrau. O i kea sa tekivu lako tiko mai kina vakanananu ni noqu na saga meu rawata. Tolu ga, e tolu na yabaki. Tolu na yabaki. Qai via mai na 2002 kei na 2004, debut na timi ni Viti na 13, na sota vata kei Cook Island, na caka mai Lautoka vata kei Suva. Dabe toka mada ga i keri. Vakacava mada na imatai ni gauna nomu sa dabe toka, sa rogoca na yacamu ni sa kacivaki sara ga mo sa lewena sara ga na Fiji Party? Au e lasa toka na sega ni kacivaki na retio. Ia. Au vakasamataka tiko dua na turaga, matai tale ga ni turaga ni taukei ena turaga ni Idia, Mister Karan. Mai Nausori, koya manager tu ni Nausori Bulldogs. Koya sara ga na luvena manager tale ga ni timi ni Bati na yabaki ya. Luvena sara ga e lako sara ga ni lai vakadeitaka vei au, au kaba tu na dela ni vale. Sa maka tiko na salasala ni wai. Kidacala sa cabe yani nona lori, Amites Karan. I vale, sa samaki toka i vale. Io. A cabe yani i valelevu qo. A mani vakaraitaka sara ga vei au na itukutuku. Au nanuma de veiwali. Au sa cavuta kina ya ni au sa tiko na loma ni squad. Vaka e vakadeitaka yaloqu, sa koya sara ga qo na ka au a saga tiko mai. Loma ni tolu na yabaki. Ia au vakavinavinaka ni dau rogo na Kalou ni sauma na noda gagadre. Dau raica tale ga na veika dredre da lako curuma. Sega ni dau tu vakasuka me sotava tale ga na gagadre lalai sa bucini rawa toka i lomada. Sa vinaka, ena qai tomani tale tiko yani vei keda na veitalanoa oqori, na namaki tale tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Dabe toka ena dela ni vale. Sa yaco mai na ilakolako me mai vakaraitaki ni o ni sa curu ki na matatimi. Ko dou kaikai tu na vosa vakaperitania, lost for words, e? A sega sara e dua na malanivosa rawa e lutura mai gusuqu. Au sa raica ga na neitou manager, Amites Karan. A keirau veimokomoko sara ga kei na noqu marautaka na itukutuku sa mai tukuni. Sa vakadewataka i vale, keitou lai keba sara i Saru. A qaravi keitou ni se qai tauyavu tale me vaka me revive na qito, e. Me lai keba i Saru, me yacova ni sa oti na yabaki vaqito ya, sa qai tekivu toso ga na noqu saga me levu tale na ka au rawata mai na qito, kau sa mai tekivu taleitaka ena yabaki oya, e. Sa vakacava na gauna sa na nomudou qito qori, ni oti na qito qori, na cava mada na vakanananu lako mai vei iko ni sa oti na matai ni nomu qito, nomu matataka tu na matatimi na Viti? Na gauna sa kacivi kina na timi, ni keimami lewe levu na squad, e. A bau cavuti tale ga na yacaqu meu dua vei rau na tiko e sau na centre. Au vakavinavinakataka na ni sega ni lusi mate wale na gauna eda vakayagataka, e. Ena vuku ni tereni, ena vuku ni sasaga vakadauqito. Au vakabauta e duidui tale tu ga na veikacivi eda kacivi kina. Da matataka na vanua e bau dua tale ga na cavuisausau ni noda tatadra vakadauqito. Me da yacova dua na vakatagedegede ko e levu ra dau tatadrataka tu. Au marau, au oka tale ga niu kalougata niu bau yacova tale ga na siga ya. Au sa coba kina na sigileti vulavula. Na sota vata kei Cook Island. Dina ga ni keitou mai druka vakaloloma na siga. Ia sa bau dua na foundation vinaka ni noqu tarai cake tiko. Me, I want more, au vinakata me levu cake. Me kua ni koya ga ya. Ia sa vinaka, ni oti mai na matai ni nomu qito, a rawa ni talanoataka mada vakacaca na ni oti mai ya kei na veivanua eso sa kauti iko vakavuki na rugby league. Vinaka Tovata, ni oti mai na qito ya, sa qai toso cake ga na bula ni vakavakarau. Sa sega na gauna ni veitokani. Ni o na nomu sasaga. Io, na gauna ni sasaga, e. Ni sa lai yacova na vanua o sasaga kina, ni sa lai yaco i kea, o sa lako tale mai vei iko na yalo mo sasaga mo toso cake tale. Io, sa sega tale na gauna ni noda dabe talanoa, sa sega. A levu ga na gauna o qai tu ga vaqo sa via tereni. Saga tiko me tu vinaka tu na yago ni bera ni yaco tale dua tale na veikacivi ni trials. Lako toka mai ya me yacova na gauna keitou gole kina 2006 i Niusiladi, na Pacific Cup, oti ga lako mai Australia na ka ni World Cup qualifying round. Mai rawata i kea na timi ni vanua me qualify na 2018, na 2008. Oti ga keitou qito vata kei na Junior Kangaroo na 2007, build up tiko na 2008. Lai sota kei na matatimi ni Toga mai Toga. Ena build up tu ga na vavarau na 2008. Ia au vakavinavinaka ni tiko tale ga na history ni neitou vavarau na 2008 na station qo na Mai TV. Oi. Ia se tiko kina mai na Garden City. Vakasamataka tiko o Stanley Simpson a tiko kina, e vica tale. Au vakavinavinaka ni na station qo e dua vakaitavi tale ga na kena kaburaki. Na lakolako ni qito ni rakavi 13 ena qito levu ni vuravura na yabaki 2008. O, sa dina. Qai roll mai, sa roll sara ga na rakavi 13. Vakavinavinaka ni levu na ka keitou qai mai rawata veitaravi tiko ya, sa tiki tiko ga ni kena vakamuri tiko ga mai na ivavakarau, na ivakarau ni vakavakarau. E sega ni lutu se me yali yani. Au vakasamataka so na gauna keitou a keba tu. So na vanua keitou dau keba tu, me keitou kana tu vaqo sa kasura mai na ka ni valelailai. E challenging, e? Me moce na ibe, dui kauta ga na nona tutuvi, dui sauma ga na nona ilakolako. Vakasamataka ni tou lako i Niusiladi na 2009, dui sauma ga na nona ilakolako. E a dua ga na polo shirt, dua na sulu vatoga. Sa, ni sa tiko na kena yalo. O cei tale me na qai vakasuka? Dina sara. Dina, Tovata. Ia, vakacava mada na ilakolako vua na World Cup? Nomu raica na. Io, na ilakolako na World Cup, na vakavakarau ya, vakabauta ni, au vakavinavinaka ni ratou tiko e vica na turaga ka ratou tatadrataka na tatadra rabailevu ni kena nodra kau vata kece mai na gone ni Viti. Gone ni Viti ko ira tu mai valagi, ko ira na tiko i Viti era lai qito i valagi, ko ira na tiko mai valagi vata kei ira na tiko i Viti. E viavia ono na timi me cali tiko qori na stadium. A qai veinamuraki na timi qo, a qai digitaki kina na squad. Ena bula ni vakavakarau, na tamata ni vakarautaki, lai vakarautaki sara mai FTG. Vakavinavinaka vei iratou na staff ni mataivalu ka ratou qaravi keitou na yabaki ya. A ratou bau mai rai tale ga kina matadratou o Jarryd Hayne, o Wes Naiqama. Iratou na lewe levu tale ko ratou a lako vata mai. Ratou via, ratou toka ni ratou via le ciwa se le 10 na yabaki ya. Na vavarau na World Cup, e. Io, vakavinavinaka ni sala kece ga ni neimami tuberi na dauqito me keimami duavata ena vuku ni nakinaki sa vavarau tiko kina na timi ni vanua na 2008, na 2008. Ni oti mai na nomu qito, ni oti ya sa qai mai tomani tiko qo, sa tu beka vei na tabana ni veiqaravi? Na ka au qai, gauna qai mai caka na World Cup na 2013, sa saga kina qai sega mani curu. Au sa tekivu kila, baleta ni ka ga au kilai kina qo na qito. Sa mani saga meu wasea na noqu gauna na veivakavulici. Ia sega ni qai veivakavulici ga na 2013. Au se tekivu veivakavulici mai na 2007. Ena kena saga me vakabulabulataki na qito vei ira na koronivuli. A va na koronivuli, o Nabua, o Grammar, o Laucala, vata kei Nasinu, ko ratou a tekivu na 2007. Caka vuli wavoki kina 2007. Saukana tu ga Tovata. Volunteer wavoki tu ga, me yacova na 2013. A qai biubiu e dua na staff. Au sa mani curu rawa kina, au cakacaka tiko mai kina. Me yacova na yabaki sa oti. Na kena mai tavoci qo na timi, dua na timi vou, professional team, dua na timi ko e cicivaka tiko o Petero Civiniceva. A tauyavu na mai tavoci na yabaki qo, e base tiko i Lautoka, na timi ni Siltail. Au sa tiko kina na gauna qo. Keitou mai vakacegui toka qo baleta ga na mate tubukoso ko e. Ko na mate e tarai keda toka mai qo, mai cegu toka kina na veiqaravi, e? Io. Io, io. Dua na nomuni vakavinavinaka ena vuku ni nomu tuberi cake mai na qito me yacova na vanua o sa mai dabe toka kina qo. Dua na, e vica eso o iko nanuma mo na vakavinavinakataki ira ena ilakolako ni rakavi o a lako curuma mai me yacova mai na gauna qo. Vinaka. Au na via vakavinavinaka vei rau na noqu itubutubu, vei ratou na noqu vuvale, na ganequ, na tuakaqu, na taciqu, ena itikotiko makoi, ena vanua au a susugi mai kina, a vaka tu ga na koro makoi. Ena bula kece sara, eso au sega ni cavuta rawa na yacadra. Sega wale ga e makoi, kei na vanua veiwekani vaqito, sa tetevani kina na veikilai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Ni rogoca tiko mai na kabukaburaki qo, au via taura na gauna qo meu vakavinavinakataki kemuni kece na nomuni a cau ena noqu bula. Au mai rawata tu qo na noqu bula ena vuku ni nomuni veisusu kei na nomuni vosa ni veivakasalataki. Vakabibi vei iratou Master Nem, dua na turaga ni Vanua Balavu. A dau vakabauta tu niu na rawata na ka au sasagataka. A dau tukuni au sara vakalevu ena porokaramu ni gym. Au vakajinajinataka na kena mai tu vinaka tu na yagoqu na dauqito na vica na gauna lekaleka au mai tomani tiko kina na qito ya. Ena vuku sara ni porokaramu vaqito kei na veika kece ni veitokoni ko ra cakava tu na lewe i vuqa ena noqu bula ni toso vakadauqito. Sa vinaka, sa i koya na noda veitalanoa ena Rakavi Me iCavai. Malo vakalevu Tovata. Na Tovata. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka.